¡Estoy grabando! No, todavía no. Dale. Venga más acá. No. ¿Cerveza? ¿Quién quiere? Yo. No está muy frío. Pará, ¿con cuál se graba? Claro, pará, que esté colgando. ¡Oh, no estaba! 45 minutos después. No firmó nada. No le pongas. No, va a estar bueno. Dejá el bidón ahí en el medio. Quema todas las cejas. Pará, ¿con cuál se graba? ¿A la fogata? Bueno, Va, chicos, yo ahora siéntense. andás. No, porque tengo miedo. No, sentate acá. ¿el qué? Vos prendela y después yo me tiro. Claro, mira. Grabado en el TV. Me mogólico. ¡Mira que te inflama, Se ve todo blanco. Me quemé los dedos de la mano, la cosa. Sacale el coso, el cerrojo. Mogólico, todo. Le dejaste el zoom y el cosito cerrado, todo. ¿Qué pasó? ¿No tenías Tremendo.